Naimbag nga oras tayo manan kakabsat nga subscribers kan viewers. Ti mabuybuya yu tatta kat halos iso tinabayag nga panggadan day ti kabsat tayo akas driver nga nagpatulod iti testimonyo na. Nga iso iti nakapasamakan met iti haan na nga malipatan nga kapadasan iti biyag na. Kat intayo man garodrogyan nga ibasa. Di makelak ije Nueva Vizcaya. Nauyong ti di makelak nga inaken kabsat ko, iso nga numalpas ti eskwelak, makiawidak iti ka eskwelaak, tamabutengak nga agawid, tamabutengak nga mabaot. Kunak iti panunot ko, nga handak siguro nga pudno nga anak, taapay nga kastalaunay ti uyong da. Simrak iti gura kinyak kat kunak nga ibalos kunto daytoy nga aramiden da. Dinumteng ti aldaw nga namuak nga agpayso nga may saak nga ampon gayam. Kat kaya-kayat kon nga agyan iti pudno nga inak. Wenno pamilyak. Naamuak daytoy iti maysa nga kabagyan mi diti Benguet Province idi 11 ti tawon ko idi maysa aldaw nga inpasyardak daytoy nang ampon kanyak ditoy nga lugar. Hang kumalipatan iti may saaldaw nga inpasyardak manen daytoy nang ampun kanyak diti nga lugar. Nga nakayanakak kat nakita na di pudpudno nga tatang ko. Kat intudo na kinyak sana ko na nga diay man ti pudpudno nga tatang mo. Nariknak tiragsak idi nakitak ni tatang ko. Numampay hang kupay nga nakatkatungtong. Napanti mano nga bulan kat kanayo nan ti pasyarmi dito'y lugar nga nakayanakak. Kaadamot nagatang dagito'y nang ampon kinyak nga kamkampumi. Gapu dito'y, kat maikikanak iti gundaway nga apan makiayayam ka dagiti uubing, ken kakasinsin ko nga hangko nga amam mo. Adamot ti gundaway nga makitak daddo makakabsat ko, ngam inggana dito'y nga tiyempo, kat hangko pa'y nakatkatungtong ti amak ken inak, uray no naamuakon nga isuda ti pudno nga naganak ko. Kaya-kayat ko nga agbati diti nga lugar, kadituyak nga giskwela ko man, tapno umasidagak pamilyak nga pudpudno, nga madiday tinang ampun kinyak kat kapilitan nga nakiawidak ijay Nueva Vizcaya. Dinumteng nga nagtawanak iti 18, kat nagsubliak nga rod iti pudno nga inak. Kan kakabsat ko, ngamdak sanggasat tawanan ni tatang ko tanatay idi 13 ti tawon ko. Aminak nga hangko nga narik na ti ayat iti naganak kinyak gaputa kastoy ti dimmakelak. Dimteng ti tiyempo nga nangasawa ket nauyong akmet iti pamilyak. Ni misis ko kung dagiti duwa nga anak ko, iti naglakam iti kinauyong ko. Karkaro daytoy second child ko nga babae. Kaslag burburek ti darak kanyana. May sapay nga aramid ko idi, kat uray awan trabaho, kat masangok pay nga makiinom, sugal, ken dadduma pay nga bisyo. Limabas ti sagmamano nga tawen kat nagsubliak iti Nueva Vizcaya kat nakasrekak a driver iti pang pasahero ijay a jeep. Apagbiit lang nga panagbiahik ijay ta naaksidente kami kat may sa iti natay nga pasahero. Inlamlamangak ti maysa nga pasahero tabirbiru kendak dagiti nadangran nga pasaheros. Nalpas nga rod ti investigasyon kat mechanical defect ti nakaigapuan na daytoy nga aksidente kat nalpas iti kaso. Inyaramid nga rod dagiti panglakayan ti kaugalyan wenno pinapagano nga wagas tapno haan kano nga maulit nga mapasamak ti kastoy nga aksidente. Idi 1994 ditoy siyudad ti Baguio, nasagid ko ti maysa a kotse idi nagdrive ak ti taxi. Bimma ba ti driver na kat tinutukan nak ti maysa nga paltog, kat pirmi ti butang ko kan ti gerger iti tumang ko. Uray ngiwat ko kat jak makasao iti dayta nga gundaway. Kasla iti sigod,
Inyaramid manen dagiti panglakayan ti kaugalyan. Katalo nga aldaw nga panagnilin, winuhaan nga mabalin nga rumwar tapno sumardeng kanu iti aksidente. Aburido akon tawan ti pagtrabahoak. Idi 1996 ada kasinsin ko nga nang ayab kanyak ta i-drive ko DJ taxi na. So nang rugiak nga road nga nagbiyahe. Napalabas iti 20 nga aldaw kat na aksidente manen ije La Union gapu iti bartek ko. Nabalodak iti may nga rabii ken gudwa nga aldaw. Kabikatan na inmay ni uncle ko kakasinsin kakaanakan kat nabang aranak. Ngam nakarkaro ti problema takunak no papigsaan dati pakinakam ko. Ngam nabaliktad ta siyak mat aminin ti akin basol iti napasamak. Ni manang ko tinangas asikaso kinyak aging nga nalpas nga naariglo. Binakapan da pay di bayad ti damage ti jeep nga nabangga. Ipilit manan dagiti lalakay. Kananang kong agparti kami manan iti baboy. Taiyatang mi ngam nagtungtungan mi nga sagasawa nga ikararag mi. Kat ipapilit ni nanang mi ti kaugalyan nga kinapagano. Ngam sinuportaran dak ti kakabsat ko nga namati. Rinugyak garod ti makigimong iti kunanda nga born again nga simbaan nga iso ti papapanan dagiti kakabsat ko. Ngambayat ti panagtultuloy ko, kasla da birbiro ko nga hangko ammo noan niya. Awan nagbaliwan ti ugalig, agtultuloy lata ti bisyok ken kinaunget ko. Dimteng ti tiyempo nga naawat akas empleyado iti may nga dakkel nga kumpanya. Idiliman nga tawon ko ditoy kas empleyado, iti daytoy nga kumpanya, kat inpadas ko nga nag-apply para abroad. Tanaadaanak itinaan-anay nga training nga pang abroad. Nalpas amin ang ti papeles ko. Ngamdak sanggasat tanaan fit ak. Wano ada naduktalan da nga problema ti salunat ko. Kat daytoy di makunkuna nga Hepa B. Ditoy nga pirmi nga na dismayaak, wano na upa-upayak, kat kaslaawanan ganas ko nga agbyag. Napanak iti doktor kat kunana nga agisaganaak iti 100,000. Tamaminduwa a beses ti makabulan nga masapol nga injeksyonan dak kano. Nagalaak iti maikadwa nga opinyon, kat adu nga lab test ti ipapaaramid da. Dinamag ko di doktor no adanamnamak nga maagasan nga ta, no aramidan da amin dagijay nga test kat kunana nga haan nga sigurado. Ad-addaan na upayak di tanga nangeg ko. May nga malam iti Domingo, kat nadlaw ni manang ko nga nalidayak kat dinamag na ako nana. Apay, anya ti problemam. Imbagak amin kinyana kat ingkararagandak sana ko na ngagsubliak iti apo. Nabawti saranak idi, ngam saanak nga nagtuloy gapo iti upay, kat tinalikudak iti apo iti 15 years. Nagkuyog kami garod nga napanakigimong iti malam nga serbisyo, kat nasangputan mi nga agkangkantada. Hangko nga napupuutan nga nagsangitak, ta nakariknak iti presensya ti apo, ragsak ken waya-waya nga hangkupulos nga narikrik na idi. Nagtultuloy lapta iti panagpadoktor ko. Adda di na admitak iti hospital iti 7 nga aldaw. Bayat iti kaaddak ti hospital, kanayon dagiti kakabsat ko nga nang paspasyar kanyak. Inalak da iti nga gundaway nga dimawat iti pamakawanda. Daytoy iti umuna nga gundaway nga dimawatak iti pamakawan kanyada ken mamakawan. Dagiti babarkadak ket 80 ti inmay nga nang pasyar kanyak. Dagiti born again nga kagurak ti inmay nga nangikarkararag kanyak, urehang ko isudang amamo. Mabutengak idi nga matay kat kunak kini Apo Dios nga agasan nak ta agserbi akken ka.
Nagserbiak manan iti Apo aging nga sinumrekak iti music ministry ket ditoy nga nasursurok iti mangdayaw iti Apo. May saldaw ket itimtimak ti Apo kinyak nga inak dumawat iti pamakawan iti second child ko nga babae nga pirmi nga inungungtak idi. Napanak garod iti boarding house na iti Baguio City kat kinatungtong ko isuna. Di mawatak ti pamakawan kadagiti kinauyong ko kinyana. Iti kalabas kat di tanganang rugi iti napintas nga relasyon ming ag-ama. Bayat ti panang papaagas ko kat ada ti maysa nga rabii nga nagtagtaga inapak. Ijay ti nagtagi-inap ko kat nakitak nga adu ti aribungbungan ti tattao. Kat dinamag ko kano no sino ti aribungbungan da. Kat simong bat di ay may nga lalaki nga kunana. Apayhan mo ammo nga ada ni Jesus? Napanak kano nakisaksak kaduan ti tao. Kat inpatay ni Jesus ti ima na dito'y likod ko. Kat rinumuar di ranyag na dito'y barukong ko. Manipod likod ko nga kaslang asilaw kat nariinga kon. Ustumat nga dandan iti schedule ko manan agpa-check up. Dito'y nga check up kat na imatangak mismo ti milagro ti Apo. Nga oray di doktor kat permi nga mas daaw iti resulta ti lab test. Tanag negative moten wino bimasit ti bilang di bad bacteria dito'y liver. Wino atay ko nga makaiga po iti sakit nga Hepa B. Pirmi ti ragsak ko kat napanak nagdaydayaw iti Apo. Malagip ko di findings ti doktor nga kunana may sa puntos laanganan kat agresulta ko man nga cancer. Dito'y ko nga nakita nga oray ibagada nga natawid nga sakit kat awan imposible kini Apo Diyos. Isu tiga po nga natay isuna ije cross. Ingkarunan dagiti nga saksakit no lakit di pati tayo. Kunana ija Isaiah 53:5. Ngam nasugat gapu kadagiti basbasol tayo. Nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa sinagabana. Naagasan tayo gapu iti panakasapsaplit na. Naibagak nga natawid ta daytoy ti gapu nga natay day di tatang mi. Aging gatatakot agtultuloy ak iti ministry kanhaan matan nga naulit dagiti major nga aksidente. Ditoy nga napanaknakak ti panakabalin ti Apo. Uray adu ti naglasatak nga padas ken adu nagkurangak ket adda isuna nga nang tultulong kanyak ken iti pamilya. Kakabsat nga listeners sa dinuman nga lugar ay ayan nyo, agtultuloy tayo kumanga agserbi iti Diyos. Ureg lasat tayo iti adu nga kapadasan iti biyag. Kumpet tayo iti ima na. Kanyak iti awanen ganas kong agbiag gapo iti sakit, nga magyamanak iti karkararag dagiti kakabsat ko. Uray no hang ko kay kayat isuda iti ta born agenda. Nga misuda tinaramat ti Diyos tapno umaymat ti panakaisalakan ko. Kati dinamati akon ijay meten nga nariknak ti pudpud nung ayat ken milagro iti panakaagas. Isu nga kakabsat nga dumdumngeg ita nga gundaway no addakit di mang-share kada tayo ti sao ti Apo ket denggen tayo. Agdengeg tayo. Paddapay gundaway. Salamat ket God bless. Dito'y kakabsat nga nalpas iti may samanan nga nabanor nga kapadasan iti biyag. Salamat kabsat iti ingka panangibingay daytoy a testimony ket ni Apo latta ti agpatuloy nga mangbendisyon king ka ken iti pamilyam ken naunday pay nga tiyempo iti pangaramatan na kinyam. Salamat manen kakabsat iti intay panagdengeg. Lawatek man dagiti naayat ken matignay nga mangibingay iti testimony da. Paki-email lang dito share your testimony 77@gmail.com. Tapno ang pipinarikta tayo man. Haan tayo man mat kadi nga liplipatan nga i-click iti subscribe and share takadalawas tayo nga agibasa kadagiti umaypay nga testimony. Sakbay tayo man nga agpakada intayo nga denggan iti mensahe na daytoy nga kanta.
hindi ko pa siya nakikilala. Kabutihan niya'y di ko pinapansin. Sa mundong ito nakatun ang aking paningin. Ako pala'y nabubuhay sa kasinungalingan. Dumating ang panahong aking natuklasan sa pamamagitan ng banal na kasulatan. Siya palang nag-iisang tagapamagitan. Siyang sugo at katotohanan. Siya ang kailangan. Siya ang kailangan. Siya ang kailangan. Siya ang kailangan. Di ko man lang inintindi ang kanyang kadakilan. Naparito siya dahil sa aking kaligtasan. Hapdi at kirot ay kanyang tinis. Makamtan ko lang ang buhay sa langit. Paano ko kaya siya mapagsisilbihan? Pagtubos sa buhay ko'y di ko kayang bayaran. Nalalabi kong kalakasan sa kanya ko ilalaan. Habang may buhay, siya'y paglilingkuran. Siya ang kailangan. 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 Siya ang kailangan.